sapaw-sapaw. Ilang araw na hindi ko Ha? Facebook na. Hindi na suka na ta. Guys, ito. Uy, lambing-lambing. Sleep na si Sky. Gusto niya mag-sleep sa akin. Sleep na, sleep na. Dali nga. Dali nga. Brum. Baba, tabol. Ha? Bol ka na. Baba, tabol. Bol tayo. Kung naswerte yung building ka, nakabasa na sa World Content, swerte na. God bless. Yay. Maganda to. Naglalap ko kayong mga anak ko. We could just get through it. I know we could break through it just once.
Tam-tam. Tanta. Tayo si Dasi na. Nag-grill pa siya. Eater siya ng grill. So, makakain ka pala, ha? Wa. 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 Ikaw, wala, nakita ang tsura. Wah! Katawa. Nagpag-iisip na 1 second lang, nagbiit. Ang araw. Nagbitis. Lang ako ha. Mga tam-tam. Wah! Mangmalong kami kay ko, damdama. Jay Jax. Agas. Wow! Oh, ikaw. Oh. Oh. Parang si Papa Lolo, driver, ha? Ah, Ha? driver ka na rin? Tam-tam? Nagpapawisan siya. Bakit nga mainit daw? Init dito, mainit. Hindi mag-electric fan kayo. Happy birthday, Papa Lulu! Yay! Happy 60th birthday, Papa Wanits. Sorry hindi kami nakapunta dyan sa Rizal. Sana nag-enjoy ka. Enjoy your birthday. Huwag masyadong magpakalasing na. Happy birthday again, Papa. Idaw-dawat mi kini apo nga sapay kong maket umatidog pay ti panagbiagyo tapno masubaybayan nyo daytoy panagdakkel ti apuyo ni Iskay ni Tamtam ken maisuro yo kanyada iti diskarti ti panagbiag ken kasatnong dumakkel nga ada iti respeto ti naganak. Layjay lang, Papa Lulu. Thank Ikaw naman. you for your support to us. JJ, Tamtam. We love you. Happy birthday and God bless. Yay! Happy birthday! Love you. We love you, Papa Lulu. So ayun, happy birthday po Papa. Papa Juanito namin. God bless po palagi. Mag-ingat po kayo palagi. Happy birthday po. Pa, happy birthday. Ingat palagi. We love you. We love you Papa. Shot puno! Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang punutan. Happy, happy, happy birthday. Sana ay malasing mo kami. Happy birthday, Papa! Happy birthday! Kung hindi po dahil sa pagiging masipag nyo, hindi po kami nakarating dito. Na-appreciate po namin lahat ng pagsuporta nyo sa amin, Rainfield. Sana more birthdays to come. Abutin nyo pa ang 70, 80, 90. Happy birthday, Papang! Sana ma-enjoy mo tong araw na to because you know, it's your special day. Huwag masyadong mag-inom ng kaunti. Di bali ngayon lang naman. Basta enjoy lang tayo. Enjoy lang. Happy birthday! We love you, Papa. Miss you. Hi, 180. Happy birthday. Happy birthday, Uncle. Kia Kia ora. Greetings from New Zealand. Cheers to another year. Happy birthday, Uncle. Happy birthday, Uncle Jesse! Happy birthday Kuya Juanito. Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. More birthdays to come. To my kaanakan, Juanito, I wish you a happy birthday. Happy birthday and long live. Hello po, Uncle. Happy birthday. More birthdays to come and wishing you a good health po. Happy birthday, Kuyang. Salamat sa Diyos at naabot mo na ang 60th birthday. God bless and good health, more blessing at salamat sa pagtulong mo sa aming mag-asawa at di mo kami pinabayaan. Salamat sa lagi kayong nandyan, kayo ni Manong muli. Happy 60th birthday, senior citizen ka na. Diyos, te agayat ka na tayo. Amen. Happy birthday, Ninong. God bless. God bless. Happy day ko. Happy birthday. Lulu. God bless.